Kajing puli nagi kam ceki apostol kalenong bakat wei kadakot arhuai hadu arpun riu bat kalenong bakat lai kadakot kabenengkong hadu balai. Kabor trai kaladon batki bat sibon ba kibriu kilangej bakilaphai syau trai kakubor syapang kani kalapoi syakabalang ha Jerusalem kumta kilapha yu Barnabas sya Antiok habau lapoi balu i kato kanu blai ula kerkhui kibriu ula subha badula kentui ki baro manyene skem hau trai dakadonut jengki baro u Barnabas ula long ubriu bobha ubadap do mensim bakhut bat kajingen bat bun ba kibriu kiles no syau trai nangta u Barnabas ula lek sya Tarsus banwan yau Saulus endau la syam ye u ulawan yalam ye u syan Antiok baro sisnam kanthi kini arngut kile kendo ye kibriu jong kabalang bat kilai kai shibon yau pai ba daya Antiok baya kisenran lakon engkong Kristan ha kabalang kabaha Antiok radon kato kanengut kinong itu lupa bat kinong hikai u Barnabas u Simeon balakot u Bayong u Lucius Nakirini u Manen yau ba la pensan perong ba bat u Herod tetrang bat u Saulus kat ba kidang le ya kanyam karukom yau trai bat kia sya jen in u mensim bakhoj u laong haki topen kerpang nakabentah jonga yau Barnabas bat u Saulus bakin le ya kakam kabang lamang nakabentah jongki kila sya jen in bat kila duai kila bu ya lagi kiti halor jongki nangta kila pha no yaki kaktien jong trai kajing puli naga gospel katkum u Matthews kalenong kabashipho kadekot kabahnyeu hadu bakat lai kilek bato yalam kahimau blei kalajan topen koi iki bapang penyem iki bayam penkhoi iki basah nyang lengkun be no iki ksun pilio ei piru to ai ei wathap ksiar rupa ne pisa tengkai ei hakisai pan jongphi wadra pla habalet jinglek lemne artali ki sapti lemne ki juti lemne uding du naba kadai yorong trei banyo ilaka bam haba pipoi hakanong ba nenong rit tawat yo briu wapila banshania patosa badu hadu bapindami nakata kachaka haba phirung hakano kano kayeng toong kajing suk api lada ki bahayeng ki long ki babet kajing kerku jong phi kanne lada ki mlong ki babet kajing kerku kan phai biang shapi ka gospel jong utrai